Marek Dutkiewicz od czasu do czasu, mniej więcej raz na pół roku, przypomina sobie o mnie któraś z telewizji. Podjeżdża auto, wiozą mnie w Aleję Reymonta pod budynek numer 21, gdzie spędziłem ładny kawałek życia. Stawiałam przed kamerą i pada tradycyjne pytanie. Panie Marku, co zainspirowało Pana, gdy tworzył Pan piosenkę Szklana Pogoda? Zwykle uśmiecham się w tym momencie, ponieważ wystarczy się po prostu rozejrzeć. Ten budynek nie jest zbyt piękny, mimo że pomalowany już na pastelowo, a jest otoczony przez stado równie nieatrakcyjnych budowli. Betonowa wieś po prostu. A jeśli chodzi o piosenkę Szklana Pogoda, to zaczęło się tak. Kiedy to Grzegorz Stróżniak zaproponował mi współpracę, zaczął buszować w moich tekstach. Odkrył tam gwiazdę rock'n'rolla, diamentową kulę i szklaną pogodę. Doszło do nagrania, ale niestety dosyć w odległych stronach. Ja zwykle jestem przy nagraniu swoich piosenek, no tym razem jednak nie dojechałem, nagrywali to w Szczecinie. Po czym z dumą zaprezentowali mi efekt tej sesji. Naprawdę mówiąc, wmurowało mi w ścianę, ponieważ owszem, nagranie było dynamiczne, bardzo efektowne, ale Grzegorz Stróżniak, kompozytor, obciął mi siekierą ponad połowę refrenu. Nigdy jeszcze do tej pory nie wykonał mi takiego dosyć przykrego numeru i prawdę mówiąc, byłem do tego stopnia zdeterminowany, że chciałem nawet zastopować nagranie, zastopować premierę. Kiedy jednak ochłonąłem, stwierdziłem, że o dziwo, Grzegorz przysłużył się tej piosence. Okazało się, że jest ona zwarta, dynamiczna i ten refren funkcjonuje w takiej okrojonej wersji znakomicie. Potem było Opole, potem naród pokochał Szklaną Pogodę i mam wrażenie, że kocha ją do tej pory.